ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза аз рубрикаи криминальни расследованияҳо. чӣ ки шумо медонед, аввал бардору ман ин рубрикаҳоро дар дигар канал сёмка мекардам ва видеоҳое ки аз ҳамин рубрика мебарояд ман дар дигар каналам хеле ҳам шумораи зиёдшона дорам ки ӯ канал на он қадар популяр не 5000 подписчик дора тамом. Ба ин гап ман чӣ гуфтанем, ман як проекти нав дорам ки ӯро бояд ба навор бигирам. Ба сабаби оне ки ман ҳар рӯз шумода видео мекунам, ман наметавонам ки ӯ проекта ба навор бигирам. Барои чӣ хотир ман огоҳиро кардам? Ба хотири оне ки мумкин вақте ки ман видеоро мепартом баъзеҳои шумо дида бошен, лекин муҳим дар ин ҷо оне аст ки баъзеҳои шумо, ҳамаи шумо не. Барои он хотире ки ман ӯ канала партофтагиам дар вақти 5000 подписчик доштанаш, дигар ман дар уҷа видео кардаги нестам. тести ДНК аз ҳама тести аниқу дақиқ ба ҳисоб мерава. олимо бовар доранд ки ин намуд теста фреб карда намешавад. Агар шава чӣ? Ҳамаша дар ин видео ҳоло мефаҳмем. ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали нави мо. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Дар видео лайк мондан ва ба дӯстотон поделиться кардана фаромӯш накунед. ин ҳодиса рух меда дар як шаҳрак. ба мисли дигар воқеаҳое ки бештар дар шаҳракҳои Амрико рух меда, лекин ин хел набуд. ин рух меда дар Канада. гап дар бораи як деҳаи чорвокориву чорводорӣ меравад ки баъдан ба як шаҳраки Киплинг мубаддал мегардад. корҳое ки асосан сокинони ин минтақа мекарданд, ё кор дар ферма ё ин ки дар магазинҳо буд. насленияи ин ҷо тақрибан 1000 нафар аст. аз ҳамин хотир ҳамаашон якдигаришона хуб мешиносанд. аз ҳама ҷои муҳими ин шаҳрак Киплинский беморхона аст. ягона беморхона дар шаҳрак. соли 1992 доктори ин беморхона мешавад Ҷон Шнибергер. ҷон дар он вақт танҳо 30 сол дошт, лекин ҳар як беморе ки аз зери дасти ӯ мегузаштанд, аз корҳои ӯ, аз фаҳмиши ӯ, ақлсаводи ӯ розӣ буданд ва тамоми шахсҳои ин минтақа ӯро ҳурмату эҳтиром мекарданд. ба ғайр аз оне ки ӯ халқа аз ҷиҳати тандурустӣ кӯмак мекард, бо ӯ иштирок мекард дар корҳои ҷамъиятии шаҳрак. бо ёрдами фонди хайриявӣ ӯ метавонад ки дар ин шаҳрак ҳавз бисозад барои обозӣ кардани тамоми сокинони ин ҷо. дар вақти соли 1992 доктор Ҷон Шнибергер хонадор буд ба зан бо номи Элиза. барои ин зан ин якумин никоҳаш набуд. пеш аз Ҷон ӯ шавҳар ва ду духтар дошт. дар нигоҳи аввал дар ҳаёти ӯ ҳама чиз мерасид. ду духтарчаи занаш ки ӯ якҷо зиндагӣ мекарданд, ҳурмату эҳтиром аз тарафи шаҳрвандон ва ба наздикӣ ӯ бояд ки дар ин беморхона ҳамчун сардухтури калон мешуд. лекин ҳама кор тағйир меёбад. 3 ноябри соли 1992 бо дигар занҳо шумо хоҳиши ҳамхоба шудан доред, лекин бо зани худтон хоҳиши ҳамхоба шудан надоред. ё ин ки дар вақти ҳамхоба шудан тест ёр мекунед, ё ин ки бо оилаи худтон ҳамхоба меша кайфият надоре, ё ки простатит доре, ё ин ки фоизи спермато пастай, мехоҳед ҳамин мушкилиро ҳал кунед. пас бо доруҳои гиёҳӣ шифофармо ин мушкилиҳоро шумо метавонед бартараф кунед. инҳо сабаб худо шифофармо ҳамрози шумо. субҳи 3 ноябри соли 1992 духтари 24 сола бо номи Кенди доктора ба хеле ҳам кори даҳшатнок муттаҳам мекунад. ӯ ба политсия заявление менависад ки дар заявлении ӯ чунин гуфта шудагӣ буд. мувофиқи гуфтаҳои духтар 3 рӯз пеш 31 октябри соли 1992 байни ӯ дӯст писараш як муноқиша рух меда ки баъди ҷанҷол ӯ ба беморхона ба назди дугонааш меояд ки дар уҷа дугонаи ӯ кор мекард, лекин дар уҷа ӯ дугонаша намеёбад. ҳамшира боша ҳолати нигаронии ӯро дида ба ӯ пешниҳод мекунад ки дар крават нишаста духтури навбатдора интизор шавад, то ки ба ӯ кӯмак кунанд. дар ин рӯз духтури навбатдор буд Шнибергер. духтар яъне ки Кенди бо ин духтур хеле ҳам хуб шинос буд. якчанд маротиба барои муолиҷа ба назди ӯ омадагӣ буд ва аз ҳама муҳимаш ки 1 сол пеш дар назди ин доктор
این دختر تولد کردگی. یعنی که اگر به هیچ کس باور نمیکرد این دختر، با این دکتر خوب باور داشت. بعد یک چند دقیقه به حجره وارد میشوه دکتر شنیبرگر. او هم به دختر به مثل همشیره میگه که تو نه اونقدر خوب به نظر میرسی. دختر از دکتر خواهش میکنه که با او داروی آرام کننده بده، لیکن در نتیجه دکتر با او تبلیت کنه و او را اوکول میکنه. خیلی که خیلی دختر نقل میکنه بعد این اوکول کردن او خودش خیلی هم غیرعادی حس میکرد. حسیات به مانند آن بود که در وقت جراحی دندان یا اینکه دندان تا کندن با تو انستزیا اوکول میکنن که دهانت حس نمیکنی. تو باهاشو لیکن دهانت جنبونده نمیتونی. همین خیلی دختر یگان اعضای یگان عضوی بدنش حس نمیکرد و او را کار فرمانده هم نمیتونست. بعد این کار موافق گفته‌های خودی دختر با او یاردم داد که با بر خوب کنه روش به طرف دیوار و بعدا یک کاری خیلی هم غیرعادی برای دختر و دهشتناک برای ما رخ میده. حسیات دختر خیلی هم کند بود، لیکن چه خیلی که او خودش میگه او حس میکرد همین خیلی احساسی که گویا بریک یورا از تنش برآورده استیان و بعداً تهپوش یوره. بعدی چی او با خودش یک احساسی پیدا میکنه که گویا با بدن او یعنی که با عضو زنانش چیزی وارد میشوه. این حادثه برای دختر نه اونقدر دراز دوام میکنه، برای اون خاطری که او زود به خواب میروه، انیقترش از هش میروه. دختر به هش میاد تنها بعد یک چند ساعت. بعدی که او به هش میاد الکی در سرش فکری بود که در اینجا چی رخ دادگیه. بعدا از داخل تومبوچکا یک پاکت گرفته تهپوشه وارد این پاکت میکنه. سری او حالا هم تاب میخورد و خودشه بد حس میکرد. از همین خاطر تمام شبش او در بیمارخانه میگذرانه. صبح روز دیگر از دکتر میپرسه که با او چی اوکول کرد. دکتر با او میگه آرام کننده و این یک احساسی داره که تو گلوسیناسیا حس میکنی، یعنی که هر فکر در سرت میاد، در این باره فکر نکن. بعد شنیدن چنین گپ‌ها دختر میفهمه که چیزی در اینجا تازه نیست. خودی همین روز دختر با همسایه شهر میروه. شهری از شهرک او کلانتر، ریجاینی. در این شهرک او لابراتوریا میوه و برای انالیز گرفتن تهپوش میسپره. خیلی که او خودش فکر میکرد از تهپوش او ایزهای آبی بدنی مردانه دریافت کرده میشود. خیلی که الکی شما فهمیدین دختر 100% میدونست که این آبی بدن در تهپوش او از کی است. از همین خاطر روز 3 نوامبر در پلیسیا заявление می نویسه بر ضد دکتر شنیبرگر. بغیر از چیزهایی که گفتیم از خون دختر دریافت کرده می شود ایزهای میدازولام. در زیر تاثیر میدازولام موشک‌های بدنی آدم خیلی هم آرام می شوند. اگر که کم معیارش استفاده بری، اگر که معیار را زیاد کردی آدم موشک‌های خودش حس نمیکنه و او را کار فرمانیده نمیتونه. یعنی که همون حالتی که کندی نقل میکرد که در خودش حس کردگی. البته خیلی هم باور کردن به این فکت این بود که یک دکتری کلانی اینقدر حرمت عزت‌دار، عائله‌دار، کودکدار چه خیلی میتونه که بیماری که به نزد اومدگی تجاوز کنه و با در چنین حالت در داخل بیمارخانه بسیاری ها با گفته دختر باور نمیکردن و او را گناهکار میکردن که او به دکتر تهمت کرده است. یعنی که گویا دختر تنهایی که حیات شخصیش نه اونقدر خوبه، نه از دوست پسرش جدا شدگی، با دکتر جوانی که خیلی هم حرمت عزت داره عاشق میشوه، لیکن در نتیجه دکتر با او جوابی خوب نمیگردانه. برای قصاص گرفتن او میخواه که حیات او را جزیر کنه. از همین خاطر با او چنین تهمت میزنه. بله این میتونست که همین گونه باشه، لیکن میتونست که نه. همه ای کار انیق میکنه چی؟ بله انالیزی تستی دینکا که دکتر شنیبرگر با آسانی راضی میشوه برای چنین تست. این زمان شما خیلی هم به حیرت آمدین که اگر چنین کار دکتر کردگی باشه او با انالیزی تست راضی نمیشید. حالا میفهمیم که چی واقعا رخ میده دلشی. لیکن انالیزی خونی که از وینای دکتر میگیرن یگان علاقمندی نداشت با رزولتاتی انالیزی که
аз таҳпуши духтар гирифтагӣ буд, яъне ки инҳо ду анализҳои гуногун буданд. албатта ин барои сокинони ӯ минтақа ягон чизи ғайриёдӣ набуд. ҳама медонист ки духтур аз уҳдаи ин гуна ҷиноят намебарояд, лекин ба чунин натиҷаи тест худи духтар Кенди розӣ набуд. ҳамин хел гапҳо мерафт ки мумкин аст духтур ҳамчун духтур ки ҳаст метавонист ки коргарои лабораторияра розӣ кунонад ки анализа тағйир бутанд ё ин ки ягон чизе ворид кунанд ки натиҷа дигаргун шавад ва савпаденӣ нашавад қатъи анализи таҳпуши духтар. аз ҳамин хотир баъди ним сол дубора ба анализ файрод мекунанд доктор Шнибергера. дар ин дафъар бошад тамоми кор дар зери камера мегузашт то ки ягон чиза коргаро ё ин ки худи доктор Шнибергер тағйир натаҳад. ин дафъарам боша анализи хуни доктор бо анализи таҳпуши духтар ягон алоқамандӣ надошт. ин барои ҳамагон маълум буд ки чунин натиҷа мешавад, лекин ба ин натиҷа бо мисли анализи пешина як кас розӣ набуд, худи духтар. хай чӣ дар натиҷа кор ҳама кушоду равшан буд. протсесси анализ гирифтан дар зери камера мегузашт ки дар натиҷа соли 1994 делаи Шнибергер бо гуноҳи таҷовуз пӯшида мешавад. баъди ин рӯзҳо ба мисли рӯзҳои оддӣ мегузашт. зиндагии духтур бо ҳамроҳи ҳамсараш хеле ҳам хуб буд. ӯ ду кӯдаки дигар ба дунё меоранд, лекин ба хотири ин гуна муттаҳам кардан аз тарафи духтар карьераи духтур каме ҳам бошад ақиб меравад. дар беморхонае ки ӯ бояд сардухтури калон мешид намешавад. аз духтар Кенди боша барои ҳама як духтари шумру мешавад, яъне ки чӣ гуна одам ту метавонӣ бошӣ ки чунин духтура ин хел муттаҳам кунӣ. лекин ба ҳама ин нигоҳ накарда духтар дар гуфтаҳои худаш бовар дошт ва ҳеҷ вақт таслим шиданда ният надошт. соли 1997 баъди 5 соли рух додани воқеа Кенди барои кӯмак муроҷиат мекунад ба детективи шахсӣ. баъди чӣ ин детектив ғайриқонунӣ вориди мошини Шнибергер мешавад ки аз ӯ ҷа гигиенический помада меёвад, яъне ки ин помадаи духтарона нест ки лабота сирх кунад, просто ба мисли вазелин аст, аз қоқ шидани лаб нигоҳдорӣ мекунад. изҳое ки дар ин помада буд барои гирифтани анализи ДНК хеле ҳам хуб буд. вақте ки духтар сеюм анализи тестиша мегзарона дар охир мефаҳма ҳамун чизеро ки мехост шунавидан, яъне ки анализи ДНКе ки дар помада буд бо анализи ДНКи таҳпуши духтар мувофиқат мекард. дар ин ҷа ду кори ғайриёдӣ шуд. якеш ғайриёдӣ албатта, дигариш боша мушкил. ғайриёдиш чие ки чӣ гуна аз дасти ӯ хун гирифтанд, лекин ба анализи таҳпуш савпадат накарду анализи помада боша кард. дар ин бораш баъдтар гап мезанем. а дар бораи дуюм мушкилиш боша гарчанде ки анализи помада савпадат кард, ин гуна натиҷаи анализа дар суд истифода бурда намешид, барои он хотире ки ғайриқонунӣ бе иҷозати шахс анализ гирифтан дар суд ҳамчун доказательства истифода бурда намешавад. лекин аз ҳамада чизи муҳим дар ин кор он ае ки духтар ба фикрҳои худаш аллакай бовар дошт ва ӯ медонист ки ҳақай. кори криминалии доктор аллакай пӯшида шидагӣ буд соли 1994. аз ҳамин хотир Кенди муроҷиат мекунад ба гражданский суд. дар ин ҷа хубтар фаҳмондан дар корае ки мувофиқи қонунҳои Канада як намуд ҷиноят метавонад ки ё ба суди криминалӣ тафтиш карда шавад ё ин ки ба суди гражданский. мисол мегирем, куштори одама метавонад ки тафтиш кунад суди криминалӣ ки дар натиҷа ӯ ҳабс мешавад, яъне ки паси панҷара мешинад. ва агар ки ҳамин кора гражданский суд тафтиш кунад, дар натиҷа шахси гунаҳгор шуда паси панҷара намешинад, просто ҷарима месупорад ба ҷабрдида. тамом. тасаввур мекунед? ва ҳатто ҳамин хел ҳолатҳои шидагие ки натиҷаи ин ду намуди суд ба якдигариш зид баромадагиянд. ин дафъарам боша анализи тести ДНК мегиранд аз венаи доктор Шнибергер. танҳо дар маротибаи сеюм экзаменатор метавонад ки аз венаи ӯ хун бигирад, лекин баъди оне ки ин ҳуҷраи тестира доктор тарк мекунад, ҳама ба ҳайрат меоянд. доктор ба ҳайрат омада мега ки хун хеле ҳам ғайриёдӣ ай ва монанд нестай ба оне ки бояд боша хун,
یعنی که خون همچون خونی نو نمیتوه. لیکن چخیلی که نباشه پروسیدورای آنالیز گرفتن برگزار گشت. این کار محض برای خود دختر خیلی هم غیرعادی بود. چگونه میتونه که یک آنالیز دینکا در یک حالت دیگر نتیجه بده و در دیگر حالت باشه دیگر؟ چی میتونه سبب این کار باشه؟ ممکنه که جواب این معما را هیچ کس نمیدونست اگر که یک حادثه رخ نمیداد. حادثه‌ای که رخ داد 10 نوامبر سال 1997. یعنی که امروز همسر جون شنیبرگر همین دکتر با پلیسیا آمده شوشه برای تجاوز کردن دختر او از شوهر یکمش گناهگار میکنه که این دختر در وقت 15 سال داشت. از خون دختر ایزهای مدازولام میوان، همون دارویی که از خون کندی یافته می شود و از عضو زنانه دخترچه باشه ایزهای آبی بدنی مردانه دریافت کرده می شود. در این وقت باشه برای چنین متهم کردن پلیسیا دکتر برای گرفتن آنالیز موافق اوردر فریاد میکنند. این گونه آنالیز گرفتن از آنالیزی که دختر دا گرفتن کندیده فرقیتش در چی بود؟ در وقتی که برای کندی آنالیز گرفتن در او وقت گناهگار شونده میتونست که خودش انتخاب کنه که کدام آنالیز بسپاره. در او وقت دکتر راضی بود که تنها از دستش خون بگیرن. در این حالت باشه پلیسیاها آنالیز میگیرن از موی سرش، از آب دهنش، از خون، از همه جوش. یعنی که او انتخاب نداشت. در این وقت باشه تمام آنالیز هایی که از بدن دکتر میگیرن موافقت میکنه با آنالیزی آب مردانه که از بدن دخترچه گرفته میشود. و البته که همچنین موافقت میکنن با آنالیزی که در تحپوش کندی بود، یعنی که دختر اولینه. از همه در مهم این قسم ویدیو درانه که چی حیله قطعی دکتر توانست که آنالیزی دینکا را فریب کنه. از همه در آنالیزی دقیق ترین در جهان و 3 مراتبه همه میخواست جواب در این سوال بگیره که او چگونه این کار کرد. و من فکر میکنم که شما هم در این سوال جواب گرفتن میخواین. برای جواب این سوال گرفتن نگاه کنین که لایک فراموش نکرده باشین. نباشد نمیگم. الکی تماشا میکنیم که او این کار چگونه کرد. وقتی که شما این رسم را تماشا میکنین، این رسم های ریالی همون وقته در وقتی آنالیز خون گرفتن. اگر که با دقت رسم را تماشا کنین ممکنه که شما فهمین که در اینجا چی رخ میده. یعنی که حالت چنین بود اگر که شما نیافته باشین. هر یک باری که شنیبرگر با سپاریدن آنالیز می آمد او با لباسی می آمد که آستیناش دراز بود. این کار برای چی بود؟ پیش از به اینجا آمدن دکتر شنیبرگر یک تروبکای پلاستیکی از بیمارخانه مثال با مثل تروبکای کپلنیتساوری میگیره، درون رو را پر از خونی میکنه که در بیمارخانه نگاه داشته میشود و در زیر پوستش میگذاره. یعنی که دکتر جراحی کرده میدوزه از بالا و آستین درازش برای چیه که طرف تروبکا را دوختگی، یعنی که همون ایزی جراحی نتوه. حالا شما سوال میتین که برای چی نمیتونید که دکتری که آنالیز میگیره مثال ایمن از همون تروبکا نکشه نگیره و از دیگر جا بگیره؟ تروبکا دمه، یعنی که به مثل همون وینای میتوه که خوبتر میتوه. و چخیلی که ما میدونیم وقتی که آنالیز پوری رویم دکتر از همون وینای خون میگیره که از همه کلانتر به نظر میرسه. این باشه انا همون تروبکا بود. در کادر خوب تماشا کنین شما این تروبکا را خوب میبینین. بله وقتی که درباره این فکت درک میوین و میگین بله تروبکا میتوه، لیکن روزیش این که در یکم بار ما چندین بار همین رسم را نشان دادیم لیکن هیچ کس نفهمید. همین طریق شخصایی که آنالیز میگرفتن او هم نمیتونستن فهمید، یعنی که در سر کدام آدم چنین ایده میآید. و سببی که آخرین بار اگزامیناتور حیران شد که این خون به مانند خونی نو نیست، خون خیلی هم غیر عادیه. ما سببش انا همین بود. بله خونی آدمی زنده نبود. در نتیجه او متهم کرده می شود به یک چند استاتیا: تجاوز کردن، رسیدن به کودک، معلومات دروغین دادن. با چنین گناه ها او میتونست که یک عمره پس پنجره بشینه، لیکن با چی سبب های غیر عادی او را تنها 6 سال پس پنجره میکنند. البته که همسرش از او جدا میشود. سال 2003 دکتر شنیبرگر دستروچنا با آزادی میبره. همسر او به служба میگراسیونی کانادا خبر میده که دکتر
гражданство яъне ки шаҳрвандии Канадара ғайриқонунӣ ба даст овардагиай. Яъне ки аниқтараш Шнибергер дар Южни Африка ба дунё омадагиай ва баъди хатм кардани донишгоҳ ба Канада мекӯча. Соли 1993 шаҳрвандии Канадара ба даст меёра. Пас барои чӣ гирифтани шаҳрвандии ӯ ғайриқонунӣ буд? Чӣ хеле ки шумо медонед, дар ӯ вақт ӯ аллакай ҷиноят содир кардагӣ буд ва ӯра пинҳон кардагӣ буд. Фаҳмидин кадом ҷиноят? бале, таҷовуз кардани Кенди. Чӣ хеле ки шумо медонед, ин кор соли 1992 гузашт ва ӯ шаҳрвандиро қабул кард соли 1993. мувофиқи қонуни Канада чунин шахс набояд ки шаҳрвандии Канадаро қабул кунад. Дар натиҷа баъди озод шудан аз маҳбас, шаҳрвандии канадскии ӯ бекор карда мешавад ва ба Южная Африка хориҷ карда мешавад. Зиёда аз 5 сол ба суханҳои Кенди ягон кас бовар намекард. ӯ дар назари ҳама шумру буд. бисёриҳо ӯро дида ба дигар тарафи раҳ мегузаштанд. тасаввур карда метавонед шумо ки чӣ гуна қинай вақте ки ту медонӣ ки ту ҳаққи ӯ, лекин ягон кас ба ту бовар намекунад. ссилкаи телеграм канал бардор дар якум комментария закрепи чидага ва дар охири видео дар кружокҳои болои экрана мебурая. Дар канал обуна шудан, комментария ва лайка фаромӯш накунед, чунки ҳар ҳафта ма 5000 рублира 5000 рублира дар байни 5 тамошобин тақсим мекунам. случайно интихоб мекунем. аввал дашид хайда ҳамин чӣ коро мекунем, барое ки як ҳафта мо 10000 тақсим кардем. яъне ки агар ки сарпарастҳо бошанд ки ба ивази реклама карданашон дар телеграм дар ҳамин кори мо самгузорӣ кунанд, ход то 100,000 агар ки мо сарпараст ҷамъ кунем, ма тақсимш мекунам. инами гапмда ҷавоб мегӯм. яъне ки дар телеграм канал агар одаме пайдо шава ки бага ки ма ҳамин кора сарпарастӣ мекунам, ход агар ма дар 100,000 пешниҳод кунам, тақсимтон мекунам. так шуто ҳозир ҳастам, мо 5000 буҷет дорем, ҳар ҳафта тақсим мекунем. фикр накунед, дар комментария бинависед, дар болои экран ссилкаи телеграм канал, ссилкаи ютуб канал ва 2 видеои пештарро тамошо карданашро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.